Ratusan penggemar burung mengikuti festival dan lomba burung berkicau Kapolres Sambas Cup dalam rangka memperingati HUT Bayangkara ke-73 yang digelar di halaman Mapolres Sambas Minggu 30 Juni kemarin. Peserta lomba burung berkicau tampak antusias mengikuti acara ini. Terdapat 25 kelas yang dipertandingkan, di antaranya murai batu Open A, kacer A, cucak hijau A, lovebird, kenari A, dan pleci. Kapolres Sambas AKBP Permadi Syed Putra mengatakan festival dan lomba burung berkicau ini merupakan rangkaian dari peringatan HUT Bayangkara ke-73. Menurutnya banyak agenda yang dilaksanakan, salah satunya menggelar kegiatan festival dan lomba burung berkicau ini. Kapolres melanjutkan, festival dan lomba burung berkicau ini dilaksanakan karena melihat banyaknya para penggemar burung baik di Kalimantan Barat khususnya Kabupaten Sambas. Selain itu, dengan adanya festival dan lomba burung berkicau ini dapat meningkatkan kelestarian dan mencegah burung dari kepunahan. Pada hari ini dilaksanakan lomba burung berkicau dalam rangka memperingati Hari Bayangkara 1 Juli yang ke-73. Sebagaimana dengan tema Hari Bayangkara pada tahun ini dengan semangat promoter bagaimana Polri lebih mendekatkan diri dengan masyarakat, sehingga banyak beberapa event yang sudah kita laksanakan seperti Anjang Sana, bakti sosial, sunatan massal, kesehatan gratis. Nah, salah satunya ini karena saya melihat lomba burung berkicau ini salah satu yang paling digandrungi di Kabupaten Sambas, selain daripada pertandingan sepak bola yang nanti mungkin setelah ini akan kita juga laksanakan. Semoga kegiatan ini tetap dapat berlangsung ya, sehingga burung-burung juga dapat lebih terpelihara, terus tidak cepat punah, langka ya, sehingga masyarakat juga kegiatan banyak, sehingga hal-hal pikiran-pikiran negatif tidak akan melintas di pikiran mereka. Salah satu peserta lomba burung berkicau, Agus mengatakan burung murai miliknya yang meraih juara pertama pada festival dan lomba burung berkicau ini mengaku burung yang dipeliharanya ini sudah sering menjuarai lomba burung berkicau yang ada di Sambas maupun di luar Sambas. Pria asal kota Singkawang ini berharap kegiatan ini bisa lebih ditingkatkan lagi dan para penggemar burung semakin kompak. Tesnya udah sering, hampir 2 minggu sekali lah kita. 2 minggu sekali ya. Polres Sambas baru pertama kali. Harapannya gimana ke depannya nih untuk kontes burung nih? Kontes burung bang, biar lebih kompak lah untuk temannya seni bang. Untuk ini ya, ke depannya gitu ya. Pada kesempatan itu, Kapolres Sambas AKBP Permadi Syed Putra menyerahkan hadiah kepada Agus selaku pemilik burung yang meraih juara pertama pada kategori burung murai batu. Selain memperebutkan uang tunai jutaan rupiah dan piala, festival dan lomba burung berkicau ini juga menyediakan puluhan door prize bagi para peserta. CSM TV madahkannya.